بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين تمسكوا بالعروة الوثقى، من بعده. N be Mansa Tallaa tentu la hani bii, niŋ ali naata muruŋ n na sunkari majilisoo to, n na walaadaa doo la miŋ si ke suura kemenjaŋo ti Alkuraanoo safeeɲaa to. Sooroo ɲiŋ i ka a fo ate le ko Suuratul Aadiyaat. Sooroo ɲiŋ foloota kaloo la alihaaloolu la, alihaaloo miŋ ye a loŋ ko jihaadilaalu niŋ i be i la suwoolu kaŋ i ka taa wo tumoo. I ka tara alihaaloo miŋ to, suwoolu keeɲaa to, suwoolu la sisi kumakaŋo, suwoolu niŋ i siŋolu farita bankoo la, beroo la, i ka dimbaa bondi ɲaamiŋ. A munta wo alihaaloo keeɲaa, Mansa Tallaa be kali la wo alihaaloo la ɲiŋ sooroo foloo to. Kaloo wulita miŋ kamma, wo lemu ka a yitandi ko hadamadiŋo de, a mu kaafiri baa le ti a maarii ye. Anduŋ ate faŋo naata ke seedeyaa ti a la wo kaafiriyaa la. Sooroo ɲiŋ ko a bi naa a yitandi la ɲaamiŋ, i mu kaafiroo ti i maarii ye, i mu moo jawu baa ti i maarii la karoo la, aniŋ i faŋo naata ke seedoo ti wo la. Hadamadiŋo a ka muluŋ ko, a buka i miira ko luŋ bi naa, wo luŋ Ala be n kontiboo la le. Feŋ miŋ be n sisoo kono, Ala be a yitandi la le. Kaburu kononkoolu be wuli la le. Anduŋ niŋ kaburu kononkoolu wulita, sisoo kulloo bankee be ke la luŋo miŋ na, ko ŋa a je ɲaamiŋ Suuratu Taariki kono a ka a fo ɲaamiŋ, يوم تبلى السرائر, luŋo miŋ na kulloolu be bankee la, فما له من قوة ولا ناصر. Sembe te hadamadiŋo ye, deemarilaa te a ye. Sooroo ɲiŋ woto niŋ ŋa a jiibee a ka a fo ɲaamiŋ, بسم الله الرحمن الرحيم. Ŋa a foloo Ala too la, neemalaa mansoo miŋ ka neema daafeŋolu bee ma, ka neema liimaaniyaa moolu ma, ate lemu duniyaa aniŋ laakira neemoo tiyo ti. والعاديات, Ala kalita suwoolu la, minnu ka ke borilaa baalu ti, ضبحا, aduŋ niŋ i be bori la i sisoolu ka kuma. فالموريات, anduŋ a kalita ate suu kiliŋo la hani bii, niŋ i be boroo la, niŋ i siŋolu fadita قدحا, beroo la, i ka bondiroo ke dimbaa la, niŋ tumoo miŋ na i siŋo ye beroo fadi. Wo suutoo. فالمغيرات صبحا. A kalita itelu suu kiliŋo la hani bii, minnu ye a loŋ ko i ka ɲapi jawoolu kaŋ subaa waatoo la. I ka ɲapi jawoolu kaŋ subaa waatoo la. فأثرن به نقعا. Niŋ i ɲapita jawoolu kaŋ, i ka kankaŋo wulindi, niŋ tumoo miŋ na i ɲapita jawoolu kaŋ, فوسطن به جمعا, wo kankaŋo ɲiŋ, i taata jawoolu minnu beŋ duŋ, i ka wolu teema kundankayandi niŋ wo kankaŋo le, ka i kitiŋ tembe muluŋ ke jawoolu ye tara teema. Kaloo wulita miŋ, jaabiroo miŋ ti, wo le ɲiŋ ti, إن الإنسان, hadamadiŋo de, لربه لكنود, a mu kaafiri baa le ti, kantokoleŋ baa le ti a maarii ye. وإنه, bari ate hadamadiŋo faŋo, على ذلك, a la wo kantokoleyaa niŋ wo kaafiriyaa kaŋ, لشهيد, a mu seedoo le. Hadamadiŋo faŋo mu seedoo le ti, a faŋo si seedeyaa, minnu be a daa la a si i seedeyandi, a jaatoolu, a suufoolu si seedeyaa a la, a munta ate faŋo jaatoo, a be a faŋo sitoo kaŋ ne, ka a faŋo siti kut, ka a faŋo dii Ala la. وإنه, bari hadamadiŋo hani bii, لحب الخير لشديد. A la kayira kanoo warata baake, a lafita naafuloo la baake. أفلا يعلم, fo hadamadiŋo te ɲiŋ loŋ na ko, إذا بعثر ما في القبور, minnu be kaburoolu kono niŋ i ye i bondi, وحصل ما في الصدور, minnu be sisoolu kono fanaŋ niŋ i ye i futandi. إن ربهم, ko a maarii de, بهم, itolu ma, يومئذ, wo alikiyaama luŋo, لخبير, ko Ala lemu i kunna lonnaa ti. Hadamadiŋo ɲanta wo le tambindi la kuwo muumee bee kaŋ. Ala de wo be londiŋ sisoolu kulloo la le. Luŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ kaburu kononkoolu be wuli la, Ala dammaa le be ke la mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a be mara la hadamadiŋolu la. Niŋ i ye sooroo moyi, والعاديات ضبحا, a kalita suwolu la aniŋ sisi kumakaŋolu, فالموريات قدحا, a kalita itolu suwolu la minnu ye a loŋ ko niŋ i be boroo la, i ka dimbaa bondi i siŋolu la fadiroo la beroo la. فالمغيرات صبحا, i ka ɲapi jawoolu kaŋ subaa waatoo, فأثرن به نقعا, i ka kankaŋo wulindi niŋ i ɲapita jawoolu kaŋ, فوسطن به جمعا, i ka jawoolu teema kundankayandi niŋ wo kankaŋo la, ko إن الإنسان لربه لكنود, hadamadiŋo mu kaafiroo le ti, kantokoleŋ baa le ti a maarii ye, وإنه على ذلك لشهيد, a faŋo mu wo seedoo le ti, وإنه لحب الخير لشديد, hadamadiŋo lafita kayiroo la baake le. أفلا يعلم, fo a te ɲiŋ loŋ na, إذا بعثر ما في القبور, niŋ minnu be sisoolu kono ye i janjaŋ, minnu be kaburoolu kono ye i janjaŋ, وحصل ما في الصدور, minnu be sisoolu kono fanaŋ, i ye wolu bee kafu ɲoo ma, i ye i bee yitandi, إن ربهم, ko i Maarii le, بهم يومئذ, a mu itolu kunna waaluŋ, لخبير, lonnaa baa le ti. N be daŋ na jaŋ ne to bii fanaŋ, fo n na walaadaa kote miŋ be ke la sura 101 ti, ɲiŋ ne mu, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.